Taavi Rähne, 34. voor Narvas, 3 punkti võetud, 5-2 võit meile nii-öelda töö tehtud. Täna, mis olid meie plussid, mis olid miinused? Ma arvan, et viimased 3 mängu me oleme meeskondlikult näidanud suht head, kuigi me Levadile kaotsime, aga meeskondlik mäng ja selline tahe on olemas. Et tulime mängule ja tahtsime seda võitu rohkem kui Narva ja ütleme, et esimese poolega oli asja osustatud. Mäng algas tõesti väga sellise kõrge tempoga ja noh, Narva oli selgelt nagu hädas ja kindlasti on nagu hea ka mängida, kui kohe kiirelt tulevad väravad, et lõid alustuseks tõelise ilu värava seal. No jah, et eks nad on nüüd väike lühikest kasvu meeskond ja suht noored poisid, et standard olukordades me natuke olime tugevamad kui nemad. Aga ma arvan, et see, et me mängu alustasime, oligi just see tahtevärk, et siia tulles meil ei olnud muud midagi teha kui 3 punkti ära võtta. Teine poolek küll ütleme mänguilu kadus ära, aga arvan, esimese poolega oli mäng tehtud. See võib olla natukene miinuspoolele, see ikkagi jääb, et Narva sugune meeskond meile 2 väravat lööb. No, eks ta jah. Tore ei ole, et meie mäng natukene on selline jah, et meil kuidagi kergesti lüüakse, aga meeskond töötab selle nimele, et seda ei juhtuks ja ma arvan, et võibolla see on nüüd asjade loomulik käik mõnes mõttes, kui me õpime nagu palliga mängima ja et tuleb apse sisse, et kui vaatud, kus meil lüüakse, siis need enamus on juks, et kas standard olukorrad või sellised pool kontrat, kus me ise oleme eksinud näiteks keskel kerge sööduga, et kindlasti me töötame selle kallal, aga täna õnneks lõime ees rohkem kui taga läsime. Teispidi muidugi see, et Narva nagu suudab väravaid lüüa, võibolla on isegi positiivne arvestades, et Narva on võibolla üks meeskond, kes saab meid natukene aidata, et nendel on samuti ees mäng Levadiaga. No kindlasti jah, et eelmine mäng Levadia või Narva Levadia oli ka seal minu lõpus mingi võitlus käis, et loodame, et nad selle 2 väravaga on tuju seisab meeskonna üleval ja viimas voorus hakkavad Levadiale tugevalt vastu. Meil endal nüüd veel 2 mängu ees, Tallinna Kaleviga ja seejärel siis hooaja lõpumäng, väga raske reis sinna Sillamäele, et millised need meie võimalused on. No ma arvan, kui me jätkame niimoodi, nagu ma olen viimas 3 mängu mänginud, siis 3 punkti võtame neist 2 mängust ära. Aga isegi kui ei tule mõlemast mängust 3 ja me mängime isu ja tahtega, siis ei ole nagu midagi teha, siis ei ole meil loodud seda. FC Flora peatreener Norbert Urt Narvast 34. voorust väga tähtis 5-2 võit meile 10 minutit pärast mängu lõppu. Oled sa mänguga rahul või jääb midagi kripeldama täna? Ma arvan, et või noh, nagu ma nägin ja oli kette teada, et mingisemust tuleb keeruline mäng ja alati meil on nüüd asju, mis me tahame teha paremini ja on asju, mis siis nagu joonisest me vaatame, kus ta läks joonis järgi või joonisest välja, et mis on nagu mulle meeldiselt see, et me saime selle mängu kohe lahti arutada. Me võtsime selle hoiaku, et kohe mängu alguses panna tempo peale ja eesmärk oli lüüa kiire värav, et õnnestus lüüa 2 kiiret väravat. Siis natuke läks muidugi selline oli näha, et natuke vajusime ära nende kiirrünnakud nagu muustumile ohtlikuks ja me suutsime seda piisalt kiiresti ära lahendada ja vastas suutsime nagu mängu tagasi tulla, aga suures pillis esimese poolega me selle mängu otsutasime ära. Tõesti poisid alustasid väga energiliselt ja seal seisul 8. minutil 2-0 oleks see seis võinud juba olla ka mingisugune 4-0. Seejärel on ju selge, et ega vastastel peab tekkima mõni võimalus ja tekkiski ja lõid nad kohe ära selle. Seda pidi küll jah, eriti seda, et kui ma vaatasin ka Narva mänge nagu enne meie mängu, et siis oli näha, et nendele väga head kiirrünnakud ja nad on seal nagu väga teravad ja ohtlikud. Et seal seda ohtu on, aga samas loomulikult me ikkagi kui 2 on taga, siis 5 suudad lüüa, siis selles osas nagu ei saa kuidagi olla rahul kaitsetööga. Et seal ikkagi oli nagu lubamatuse disipliin, kuidas me selle käest ära lasime ja lasime vastasele muutada ohtlikuks meile. Tegelikult ikkagi meie kaitseliin peab olema nii tugev, et sellist asju ei juhtuks taga. Teisel poolel see mäng enam ei olnud nagu nii, noh, ütleme nii ühepoolne. Vastastel oli seal päris mitu võimalust ja lõpuks võibolla, noh, see suur eduses ka mängis natuke rolli, et võibolla ei antud enam endast nii suur maksimum. Ja selles oli, ütleme, seis määras kindlasti selle, et vastas pole midagi kaotada ja mindi väga agressiivselt jõuliselt mängima. Teistpidi oli see, et teine poolaga oli väga tuge tuul siis nii-öelda meie varava poole, mis tegi eelise vastasele seda palli kiirelt ette viies. Oli neil nagu lihtsam meil ohtlik olla teistpidi meilt sealt nii-öelda välja mängida, tähendas seda, et sa võitled vastase ja tuulega. Aga mänguliselt ka, ütleme, siis mis oli nagu mänguliselt tähtsam roll oli see, et täpselt, et vastane nii-öelda
mängis selles faasi hästi, et ta andis tõesti endast kõik, et nad ei annud mängu suhtes alla olemata seisust ja mängis viimase minuutini täis tempoga. Meil enam polnud vaja sellist tempoga mängida ja pigem oli meil oluline tõmmata see tempot alla, et mitte nii-öelda tekitada selle agressiivsuse pealt mingisuguseid rumaleid vigu, kaarte ja vigastusi. Ja pigem me püüdsime oma mängite märku anda, et natuke tõmmata rahulikumaks ja natuke rahulikumalt palli hoida, sest et tegelikult ka teispidi vastane mängis ka tihti kontaktides küllalt ohtlikult ja oli näha, et nad võid kellegi ära lõhkuda, nii et pigem ütleks, et head nii läks, et mängid terveks ei. Me ei ole sel hooajal väga palju tabelisisust rääkinud, nüüd on see hooaja lõpp peaaegu juba näha. Kaks vooru on jäänud ja eile oli kindlasti see Infoneti võit Levadi üle meile väga sood, ikkagi see jätab nüüd võimaluse, et kõik on veel lahtine. Kuidas ise nüüd seda tabeliseisu vaatad, mängida on veel kaks vooru? No selge on see, et nii nagu ka Levadi mängu eraldega, et see öeldud, et ega meie mängime oma mängud kõik selle eesmärgiga, et mängud võita ja eks näha, mis medal meil nii-öelda kaale riputatakse, et aga kui on kuld võimalik, siis tuleb kullani mängida ja täna on kuld võimalik, eile oli kuld võimalik nii-öelda, et selles mõttes me oleme alati mänginud selle eesmärgiga, et oli tiitlis kinni nii kaua kui võimalik ja eesmärk on endiselt loomulikult tiitel.